Kumarghat thana amchaio bisi 16 umorni khoroksa sikli romphrejakmani patimungo kwrwngjakrokno romnani bagwi mungsa saktharmung naharya police. Tamoni bagwi hinmani le, o patimungo montri sobhani khoroksa montrini bwsla kwrwngjak tongo. Koktisalo haste Congress Bhavan-o kaisa kokthum panda ringwi, obo haino koksilchamung tisaka Congress ni ex MLA Ashish Kumar Saha. Koktisalo haste Congress Bhavan-o kaisa kokthum panda ringwi Kumarghat thana amchaio bisi 16 umorni khoroksa sikli romphrejakmani patimungno twiwi haino hai haste police tei BJP bodolni khoroksa montri sobhani montrini bwslani phaising surka yaksi Congress ni ex MLA Ashish Kumar Saha. Kokthum pandao Congress ni ex MLA Ashish Kumar Saha koksilchamung tisaka, laithangnai 19 October salmario Kumarghat thana amchaio romphrejakmani bisi 16 umorni khoroksa sikli. Phiyaba romphrejakmani patimungo kwrwngjakrokno romnani bagwi mungsa saktharmung naharya haste police. Patimungno twiwi Kumarghat amchai tei haste gwnangwi achaikha dalbidal swngmung. Tamoni bagwi hinmani le, o patimungo montri sobhani khoroksa montrini bwsla kwrwngjak tongo. Patimungo khaksa bwkhakni borokrokno simi romnani chaitogwi tongphano tei khaksa phaisingo kwrwngjak borokrokno romnani bagwi police naharliya mungsa saktharmung hwnwi. Aboni bagwi patimungno kwrwngjak jotto borokno kerongni lama tei buj thumjaknani bagwi sanmung tisaka Congress ni ex MLA Ashish Kumar Saha. এটা শুধু আমাদের এই রাজ্যে পার্টিকুলার একটা জায়গার বিক্ষিপ্ত ঘটনা নয়। আমরা বিগত 2000 সালের জানুয়ারির 1 তারিখ থেকে আগস্ট মাসের শেষ অবধি একটা পরিসংখ্যান যা রাজ্য সরকারের তথ্যে উঠে এসেছে, বিগত বিধানসভায় এটি নিয়ে আলোচনা হয়েছে। এক প্রশ্নোত্তরে দেখা গেছে এই 2.5 বছরে এই রাজ্যে 407টি গ্যাংরেপের ঘটনা ঘটেছে। 32 মাসে এই 407টি ঘটনা, প্রতি মাসে গড়ে যেখানে 13টি করে গ্যাংরেপের ঘটনা ঘটছে, যারা বলছেন বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও, যারা নারী সশক্তিকরণ কথা বলছেন, নারীদের নিরাপত্তা বিধানের কথা, যারা সুশাসনের নামে মানুষের দরজায় দরজায় পৌঁছানোর কথা বলছেন, আজকে কোথায় এসে দাঁড়িয়েছে এই রাজ্যের নারী সুরক্ষা? 16 বছরের যুবতী মেয়ে আজকে ক্যাবিনেটের মন্ত্রী, তার পুত্রের নাম মানুষের মুখে মুখে। আইন রক্ষকরা আজকে এই রাজ্যের মানুষের কতটা নিরাপত্তা দিতে পারছেন? নিজের ছেলেকে বাঁচিয়ে দেওয়ার জন্য দৌড়ঝাঁপ শুরু করেছেন। যতটা আমরা খবর পেয়েছি যে চাপের কাছে মুখ না খোলার জন্য একটা প্রচেষ্টা নেওয়া হয়েছে। যে পরিবারটি আজকে ক্ষতিগ্রস্ত, যতদূর জেনেছি, এই পরিবারও বর্তমান শাসক দলের একজন বিশিষ্ট কর্মী। এই মেয়ের নাম, এই মেয়ের মা একজন নারী নেত্রী। আজকে স্বদলীয় নেতা, স্বদলীয় মন্ত্রী, তার ছেলেরা তাদের সম্ভ্রম লুটে নিচ্ছে। চাপের কাছে নতি স্বীকার করে নাম প্রকাশ করতে তাদেরকে ভয়ভীতি প্রদর্শন করা হচ্ছে। এই হলো অবস্থা। এই রাজ্যে আইন শৃঙ্খলা, এই রাজ্যের নারীর নিরাপত্তা, এটা এমন একটা জায়গায় গিয়ে দাঁড়িয়েছে, বিরোধী দলগুলি চুপ করে বসে থাকতে পারে। Obo hai kheno kokthum pandao Congress ni ex MLA Ashish Kumar Saha teibo kok silchamung tisaka. Laithangnai bisiknwi tei taldok jorao hasteo 460 romphrejakmani patimung patikha. Romphrejakmani o bangmari talo khorok 13 khe kwlaio. Beti Bachao Beti Padhao hwnwi kok yaphang sannairokni bwslasongno bwrwi romphrejakmani patimungo kwrwngjak hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dipali salni o tongthokmano kitingwi rwjagwi tongo 30% discount. Ao kubuino Diwali ni salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 1 lakh paimungo rwjagwi tongo gold coin. Obo hai kheno 50,000 paimungo rwjagwi tongo kaisa pressure cooker tei 25,000 rangni shopping khlainani sep sap. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikoma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.